Et toota kilogramm mett, peaksid mesilased külastama 4 miljonit lilleõit. Kas on võimalik kuidagi teada saada, mis jälje need miljonid õied meele jätavad? Mee taimset päritolu saab määrata mitmeti. Mesinik, kes tunneb ja teab oma tarude ümbruse taimestikku, oskab hinnata, milline saab olema meesaak ja kus tema mesilased lendavad. Kuid saab ka minna detailsemaks, vaadata päris mee sisse. Sealne pilt võib olla uskumatult kirju ja huvitav. Peale selle, et mesi on peaasjalikult suhkrute lahus, satub sinna sisse ka hulgaliselt õietolmuteri, just nendelt taimedelt, mida mesilased külastavad. Õietolmuterade kuju, suurus ja pinnamuster on kõikidele taimedele liigiomane. Muidugi on tegemist imeväikeste terakestega, kuid kui neid mikroskoobiga vaadata, jõuame jälile meetaimedele ja saame teada nektari päritolu. Näiteks kanarbiku õietolmutera koosneb just kui pallikestest. Võililletera pind on iseloomulikult sakiline. Nende kõrval tundub põdrakanepi õietolmutera lausa hiiglaslik. Ja nii on liigiomaste kujudega kõikide Eesti metes leiduvate taimede õietolmuterad, nagu näiteks pajude, ristikute, viljapuude või rapsi. Iga õis jätab meele oma jälje. Seega on mee päritolu määramiseks hea kirjeldada ka selle õietolmuterade koostist, et meest täielik pilt saada.